As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا الله الذي نعتز به جميعا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar para jemaah semuanya? InsyaAllah baik ya. Baik, Alhamdulillah, syukur banyak kita kepada Allah SWT bertemu kita di kesempatan ini untuk sama-sama kita memperbaiki diri kita, memperbetulkan amal ibadah kita untuk pemahaman kita dan juga mudah-mudahan semua kita dapat lebih mengenali Allah SWT layak mendapat keredaannya insya-Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan muslimin muslimat saya kasih lagi diberkati Allah sekalian, insya-Allah di kesempatan ini kita ingin menyambung kembali ke kata hikmah daripada ke kata hikmah yang lalu. Dan insya-Allah mari sama-sama kita melihat kata Syekh bin Athaillah As-Sakandari ya dalam kitab hikamnya ya. Man lam yashkurin ni'am, siapa yang tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, faqad ta'arrada li zawaliha, maka bererti dia telah berusaha untuk hilangkan nikmatnya itu. Wa man syakaraha, dan barang siapa yang mensyukuri nikmat itu, faqad qayyadaha bi'iqaliha, maka bererti dia telah mengikat nikmat itu dengan ikatan yang kuat dan kukuh. Tuan-tuan puan-puan sekalian, sangat menarik topik kita pada kesempatan ini. Syekh bin Athaillah As-Sakandari mengatakan, barang siapa yang tidak mensyukuri nikmat Allah, maka sebenarnya dia ni sedang berusaha nak hilangkan nikmat itu daripada dirinya. Ya? Kalau kita dapat nikmat sesuatu sikit banyak, ya, luas kecil dan yang seumpamanya, ya, kalau kita tak pandai syukur, maknanya kita ni seolah-olah nak menolak nikmat itu daripada diri kita. Kita minta untuk dihilangkan nikmat itu daripada kita. Sombongnya kita, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Allah berikan kepada kita sedikit untuk menguji kita, untuk kita tahu tentang diri kita. Kita tak sedar diri kita tolak. Contohnya makan, tak makan. Dapat makan ni. Kalau dah tak makan, tak mengapa tuan-tuan. Tapi menghina makanan tersebut, ini yang masalah. Tak mensyukuri kan? Maka kita elak, kita tolak supaya mudah-mudahan benda tu, nikmat itu terlari daripada kita. Ya, sebenarnya bahaya tuan-tuan, puan-puan sekalian. Kan? Dan siapa yang mensyukuri nikmat, berarti dia telah mengikat nikmat itu dengan ikatan yang kuat dan kukuh. Tapi kalau kita dapat apa pun kita syukur kepada Allah SWT, maka seolah-olah kita telah mengikat nikmat itu dengan ikatan yang sangat kukuh, yang kukuh supaya nikmat itu tak lari daripada kita. Bahkan nanti Allah akan tambahkan kepada kita. Subhanallah. Lihat tuan-tuan puan-puan sekalian, tanpa kita sedari tuan-tuan, kadang-kadang Allah beri kepada kita nikmat, kita macam muka kita mungkin tak suka, mungkin kita rasa muram, masam, kan? Betul tak? Ada macam gitu. Kadang-kadang begitu. Rupa-rupanya bila lakukan demikian, ya Allah, subhanallah, taubatlah kita. Rupa-rupanya kita sedang berusaha nak hilangkan nikmat itu daripada kita. Subhanallah. Subhanallah. Sebaliknya, kalau kita dapat sikit pun kita syukur, alhamdulillah dapat juga hari ini seperti ini. Contohnya begitu, maka kita telah ikat nikmat itu dengan sekuat-kuatnya. Contoh nikmat kesihatan. Kan? Bila Allah beri kepada kita kesakitan, kesakitan itu juga merupakan nikmat supaya kita dapat berehat, betul tak? Kalau tak sakit, tak dapat berehat, sibuk kerja. Allah berikan kesakitan supaya kita dapat berehat.
supaya kita dapat lebih mendekatkan diri kita kepada Allah, supaya dapat kita mengingat-ingatkan diri untuk persiapan hari akhirat kita. Itu nikmat. Kan? Firaun tak dapat nikmat tersebut. Betul tak? Jadi bila kita dapat, kita pula tolak, tak nak. Maknanya kita muram, kita mengatakan kenapa benda berlaku pada kita dan sebagainya dan seterusnya. Kita tak dapat menerima hakikat. Itu makna kita telah menolak nikmat tersebut. Tolak sombongnya kita. Allah berikan kepada kita nikmat, kita tolak, tuan-tuan. Tapi kalaulah kita terima, Alhamdulillah, diberikan kesakitan, peluang untuk saya berehat, ya. Alhamdulillah, peluang untuk saya bermuhasabah, peluang untuk saya membersihkan dosa-dosa saya, peluang untuk saya menyedarkan diri saya, macam-macam lagi tuan-tuan, peluang untuk dinaikkan martabat saya, kan? Dan yang seterusnya itu, maka itu seolah-olah kita mengikat nikmat tersebut dengan ikatan yang sekuat-kuatnya, dan insya-Allah Allah SWT akan menambahkan kepada kita. Ya, boleh tuan-tuan? Jadi syukur terhadap nikmat Allah Taala membawa kepada kekal dan bertambahnya nikmat. Ingat, kalau kita syukur, kita tak tolak, dia menjadi sebab Allah SWT mengekalkan nikmat kepada kita terus dan juga menambahkan. Bukan kekal saja tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tapi kekal dan juga ditambah oleh Allah SWT. Sebaliknya, tanpa syukur menyebabkan hilang dan mengundang bala wa'iyazbillah subhanallah. Bila kita tak syukur dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita, seolah-olah kita menolak dan juga kita mengundang balasan azab daripada Allah SWT kepada kita, wa'iyazbillah subhanallah. Ya. Baik. Jadi Syekh Zarul rahimahullah berkata, ya, mensyukuri nikmat menjamin 3 perkara. Yang pertama, terpelihara nikmat daripada hilang dan berubah keadaan, iaitu dengan berpindah dan bertambah nikmat. Ya, bila kita mensyukuri nikmat Allah SWT ni, kita dijamin 3 perkara. Yang pertama apa? Akan dipelihara nikmat tersebut daripada hilang daripada kita dan juga berubah keadaan dan dengan berpindah dan bertambah nikmat. Maknanya Allah peliharakan nikmat yang Allah berikan kepada kita dan juga ditambahkan lagi. Kedua, berkat. Ya, yang kedua apa? Berkat. Berkat nikmat pada kesudahannya. Maknanya bila kita menerima apa yang Allah berikan kepada kita, bersyukur kepada apa yang Allah berikan kepada kita, makna nikmat itu akan ditambah keberkatannya dan ada pada kesudahan nikmat tersebut. Yang ketiga, berhubung hamba dengan tuannya secara selamat tanpa kecacatan. Dan yang ketiga ni maknanya kita berurusan dengan Allah SWT dengan lebih selamat. Selamat maknanya apa? Tak ada kecacatan. Kecacatan ni macam mana tuan-tuan puan-puan sekalian? Ya. Kalaulah contohnya lah ya, kita bekerja, kemudian ketua kita kata kepada kita suruh lakukan perkara ini. Kita tak suka lakukan perkara itu, padahal sebenarnya disuruhkan, ditugaskan kita lakukan perkara itu kerana dia nak berikan kepada kita sesuatu, kan? Suka tak suka kena buat tak? Kena buat juga, merungut dan sebagainya, kan? Tapi kemudian selepas itu kita nampak rupanya, bila disuruh buat ini, kerana nak jadikan sebab supaya kita dapat bonus tambahan contohnya. Dapat insentif contohnya. Kan? Dapat allowances contohnya. Kita tak faham mulanya. Tapi bila kita dapat, hubungan tu macam ada cacat sikit. Kerana apa? Orang ni bila kita suruh, dia tak nak buat. Dia tak nak patuh. Kan? Rupa-rupanya kita tak faham. Rupanya nak berikan kebaikan kepada kita. Itu dengan manusia lah. Memang susah. Ya kan, manusia ni kadang-kadang dia boleh kita percayai, ada kita susah nak percaya, kan? Tapi yang kita nak cakap ni berurusan dengan Allah. Apa yang Allah berikan kepada kita pasti yang terbaik untuk diri kita. Tapi kalaulah kita merungut, kita tak suka, maka itu menimbulkan kecacatan hubungan kita dengan Allah SWT. Bila dah cacat, macam mana nak kenal Allah, tuan-tuan? Bila dah cacat, bagaimana nak layak dapat keridaan daripada Allah SWT? Jadi sebab itu, tuan-tuan puan sekalian, apabila kita diberikan sesuatu, apa pun, syukur. Syukur, tidak kufur. Bila kita syukur kepada Allah SWT, kita mengikatnya, kita menjaganya baik-baik dan Allah SWT akan menambahkan kepada pemberian nikmatnya kepada kita. Kedua, bila kita bersyukur kepada Allah SWT ini, dia akan menambahkan keberkatan kepada kita. Sebab tu kadang-kadang bila kita banyak bersyukur, hidup kita ni lebih berkat. Kalau hari ni hidupan kita tak berkat, rasa macam gaji besar pun tak cukup, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Kan?
makna boleh jadi tak ada keberkatan. Pasal apa? Dapat pun kita tak syukur, kan? Kita lupa Allah. Macam mana dapat keberkatan? Yang ketiga adalah apa, tuan-tuan puan-puan sekalian? Adalah dengan berhubung dengan hamba dengan Tuhannya secara selamat tanpa kecacatan. Bila kita buat benda yang baik ni, bersyukur kepada Allah ni, hubungan kita dengan Allah ni akan lebih baik dan lebih selamat. Ya? Boleh tuan-tuan puan sekalian? Ya, okey. Jadi Ibn Abbad berkata, syukur terbagi kepada 3. Syukur hati, lisan dan juga anggota. Bagaimana kita syukur hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan kita mengetahui segala nikmat bersumbernya daripada Allah SWT. Makna kita hati kita syukur. Ya Allah, ni semua daripada-Mu, ya Allah. Ni nama syukur hati. Hati kita rasa macam, ya Allah, apa yang aku miliki pada hari ini adalah pemberian-Mu, ya Allah. Aku bersyukur atas segala nikmat-Mu. Ini dalam hati. Syukur dengan lisan ni dengan segala memuji, senantiasa memuji Allah. Subhanallah, alhamdulillah, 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 wala ilaha illallah, Allahu akbar. Tu syukur dengan lisan. Syukur dengan anggota adalah dengan kita melakukan amal-amal soleh. Jadi kalau kita kata syukur kepada Allah, jika kita kata kita nak kekalkan nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita katakan kita nak ikat nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita ingin mendapatkan penambahan, maka tak cukuplah dengan lisan saja cakap alhamdulillah. Kita kena syukur dengan hati, rasa alhamdulillah ini semua adalah pemberian anugerah aturan Allah SWT kepada kita. Kan? Contoh begitu. Kedua, ucapkanlah zikir kita dengan senantiasa memuji Allah. Alhamdulillah, dapat apa? Alhamdulillah. Jangan melihat diri sendiri. Aku layak dapat benda ni, akulah patut dapat, ini usaha aku. Jangan macam gitu. Kembalikan kepada Allah. Alhamdulillah. Ketiga, macam mana? Dengan amal anggota kita. Maknanya dengan kita beramal soleh. Inilah juga tanda kita mensyukuri nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, contoh kita syukur mata Allah berikan kepada kita dapat melihat. Maka kita melihat yang baik-baik sahaja. Mengelakkan daripada melihat perkara-perkara yang aib. Bila kita kata syukur dengan telinga ni, maka kita menggunakan telinga kita ni untuk mendengar perkara-perkara yang baik, nasihat yang baik, ya, menutup yang tidak baik, kan? Kalau kita syukur kedua-dua kaki kita ni, kita pergilah berjalan menuju ke jalan Allah SWT, menggunakan kaki kita ni untuk lakukan amal-amal kebaikan. Macam gitu, ya. Kemudian ada ibarat yang paling lengkap dan padat tentang syukur seperti berikut. Asyukru ma'rifatun bil jinan. Syukur itu mengetahui dengan hati, wa zikrun bil lisan, dan menyebut dengan lisan, dan wa amalun bil arkan, beramal dengan anggota. Ya, begitulah tuan-tuan puan-puan sekalian. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, apa yang dapat kita pelajari daripada perkongsian kita pada hari ini? Ini penting tuan-tuan. Barang siapa yang tidak mensyukuri nikmat Allah SWT, maka seolah-olah dia sedang berusaha, dia paksa untuk meninggalkan nikmat itu daripada dirinya. Bahaya tuan-tuan, itu mengundang bala daripada Allah SWT. Tapi kalau kita mensyukuri nikmat Allah SWT, maka seolah-olah kita ikat nikmat itu dengan sekuat-kuatnya, dan Allah menambahkan keberkatan pada nikmat tersebut, Allah menambahkan nikmat tersebut, dan urusan bermuamalah kita dengan Allah SWT itu lebih sempurna, insya-Allah terpelihara daripada segala kecacatan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ingat, syukur. Setiap kali kita rasa macam tak nak syukur, teringat dekat kepala, ya Allah, kalau aku tak syukur ni, seolah-olah aku sedang nak menghilangkan nikmat yang kau berikan kepadaku. Rasalah takut. Bimbanglah diri kita. Nikmat kesihatan kita, nikmat panca indera kita, subhanallah. Terlalu banyak nikmat Allah berikan kepada kita. Nak hilangkan tak tu semua tu? Tak nak. Jadi syukur kepada Allah SWT. Bila kita dapat nikmat, kita suka, kita ikat kuat-kuat. Ya Allah, ni nikmat yang kau berikan kepadaku. Alhamdulillah. Rasa hati ini adalah anugerah daripada-Mu. Ya Allah, tambahkan amal soleh. InsyaAllah Allah SWT akan menambahkan kepada kita nikmatnya dan juga mengekalkannya. Dan mudah-mudahan dengan demikian, layak kita semua dapat redha dan juga rahmat daripada Allah SWT. Allahumma amin ya rabbal alamin. Saya kira daripada untuk kali ini, sama-sama kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Terima kasih tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita jumpa lagi di kesempatan yang lain insya-Allah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.